Inihalat ko pa si Ate. Madali na dali. Ano mo dali? Ay, kita mo. Ay. Toothpaste. Colgate. Sa Colgate na pigkukuha ko Ate. Colgate. Dali. Baba. Dali na. Dali, ano mo, dali na, dali. O, dali. Saka. Pa? Dali. Ang galing. O, dali na, isa pa. Oh, galing talaga, baby. O, tara na, saraduhan mo na yun. At uuwi na tayo. Uwi na tayo.